তিনি 5th February 2025 Boroy khakpainani jora phia bangkaisa katal wansogoi video khlaina bagoi tongmani tini ani video kisa katal kuk hai ko kong nai video na script ta khlaijabadi mangklai share khlaijabadi anghai khorsa phali masa janai hokbar khlaina khajain ta ko bukhok tong borok bai koreng jabadi borona koreng rika hinka boroni nangkongmai kokra thaisa thuisu tongai mane khajane ta ko ano khoraksa comment khlaiman tong ani video je nini ara tabo borai busuk thai tongko busuk rati ta tini rati kaham tongko kisa khaika update ri gani nai ri khajen ta khok nang ana koksumung asang naman nai iko na handi iko hai ta ko khajane ta ko omor ke tini ni salo tini 5 তারিখ February 2025 tini ni salo bahaika omo bol sundari asak bathagi tangka to late variety hai to ba khajan ta bahaika bathagi tangka mo si kok o kok na sanan bagai sang tini video khlaina phaijao khajane ta ko o kok na srai sanani bagai omo ka le variety phia ba banang bahaika bathagri to tamani bagai tini usirate bathai bangai tangka mono salaina bagai ke jara kerengnyar ta kabangma bathai tong ta bo kabangma bathai tong khai khlai ka butu kabangma tong nai ai te ba khajan ta ko sang anara yango bo tong ko iko yango bo tong ko bithiwati to rina nang nai no nai de anara kusung ko ni bising kusung ko spot kari black spot kari o black spot kari ni karan ka fungus bithi maro thapla kosong nang mani 9000 bithi maro yongsa kuksa betui tuinai ora tabor satung phaika tabo satung phaika hinka oro yongsa kuksa bangi thang boni bage agi no yongsa kuksa bithi ri paijak khagmani dino jate bithi ni power kamai thang a dek no nai jong yongsa kuksa bithi ri lai tong tai pai thaga rijak ka tui kabang kha rijak tabo obang tai se tui ri khamon fiaba oro order rijak tong kharaksa borone kabang ko khlai hinka borsawa no se date ri di no 9 February ready hinka angtamo khlaika tabo angtai tuiri malia o jagao tabo tuiri kainka tai buleri thangnai hapta bar kaisa boni bagi tuiri awoi nangnare ka khajain tako tuiri awoi nare ka tuiri kainka nang leri manai ani obo tuiri man bagi tini se keler ebong quarter bongi thangnai nongo tuiri jabadi borona leri nani hinka tori nani no muriate potash marina kutui khaina ni hinkalai tai mare nai tori nani nini urea jorawo boslogo hinka hayong nai khajen takhu tai kabang salia borai bathaina leri nani hinka tui kabang rijabadi borai batha leri monnai usuk samoino tini ang ani video no parika hambai